sastavila neka kiša. Ne znaš je li to, je li ladno, je li kiša, je li nije, uglavnom evo ga sastavi. Jo, majko moja. Znaš kakve su ovo vremena? Nisu ni meteorološka, ni ovaka. Kako god okreneš su kriza sistema. I tako, neki dan da ti ispričam neku šegu. Znaš šta je najgore? Najgore ti je kad ti ne uradiš u glavi, ali u autu. Znači, počet ćemo od auta kad nemaš taj tune-up. Ovdje to kažu tune-up kad malo ovaj središ. Znači, vidiš, nešto ti auto baš najbolje ne ide, ovo ono, odeš ti kod majstora malo da promijeni svjećice, neke kablove, prespoji, znaš, ti to osjetiš kad voziš, onda osjetiš ono malo, znaš, nešto i tako dalje. I ovaj, i normalno odeš, kojiš nešto mi auto ne vuče, što smo mi govorili, slaba mu vuča, ideš pomalo tjunak. Ali ovaj, najgore ti je kad ljudi ne skontaju, dobro, kod auta ti skontaš, vidiš, ne ide nešto dobro, ali kad ti imaš taj slab tune-up, pa ti ne vučeš. I onda tako se, ono, znaš, malo kao, jebi ga ponašaš, čudno, i što ja znam specijalno iza 90 i tako dalje, vidiš da slabo, što kažu, nešto kontaš, slab ti tune-up. Evo je sastavila kiša. Neki dan idem u kafanu posle fudbala, ali dobro, to je taj tune-up, neko kad popije, znaš, onda ima taj tune-up loši, šta ja znam, loš karakter ili ne znam, nija sve to pokazuje, ne znam se kontrolisati, šta ja znam, ovaj, i to, neko jebiga, ja mogu popiti šta hoće, neć ništa pričati, ne znam, sam se smijati, zajebavati, neć mu petat, neć, ne znam, nija, ono, tako da, ovaj, i dolazimo ti mi u kafanu, i neki frajer iz Sarajeva i danje, zna već je stoji on ispred kafane, on često ima sale, evo, evo, nema ništa dobro, ako završili fudbal, ovaj, pa malo imi koju pivu, mislim se kviti, vidim on već malo kupio pa se ono ljulja, ali dobro on razaznaje. I tako ovaj, jel sve u redu, jest ovo ono, ovaj, kaže on, ovaj, znaš kako ti u kafani ti onaj, jebi ga priča se o svemu, jebi ga nažalost, ko je umro, šta je ovako, onako, priča se o fudbalu, o policiji, znaš, i onda se taj malo tjuna to kao poremetice u glavi, onaj, ti ne znaš više šta bi s čim spojio i tako dalje, i to pričati malo, ono, zapinušati u glavi, i on stoji, reka, šta je bilo? Kaže, umro Maradona. I sad ja jebi ga, ono, šta ja znam, vidi, ja malo popio, znaš, ali ne sad tako strašno. Ono, pa jebe mater, vi će Peđa do mene, ovaj, iz Beograda, kaže, a jebi ga kako i on živio. Daj, rekao, Peđa, nemoj zajebava, daj, otvaraj Google, ako šta ti odmah povjeruješ u pičku materu, kad sad neko rekao, ne znam šta ti odmah, rekao, ko međarska sobarca, sve vjeruješ. Rekao, otvaraj Google, ništa kaže, jebote sale, samo piše na Google, kad se rodio i tako dalje. Pa vidi izbalan, to ljud malo popio i taj tune-up i tako dalje, ko to kad im se poremeti. Znaš, to će najgore, kad ti to nemaš, ko malo se poremeti, moraš ići to da uštimaš, da imaš onda dobru vuču, dobro paljenje i šta ja znam, taj tune-up tu nemaš, to je najgore, jebo auto, odeš popraviš, ostaviš majstora, on ga za sad sredi i tako dalje. A jebi ga, znači, tako je. To ti isto tako, ovaj, taj tune-up imaš, reži stalno na ljude, imaš ljude koji non stop reže, viš, to nešto ima taj loš tune-up ili nešto, on non stop reži, znam da svako na koke režio, pa kak ti kak je koke vidio imao orgazma, pa nikad ne bi, gdje ćeš ti unazad u pičku materu me udarti, a unaprijed ti unazad, jer si se jebi američki to govno. I ovaj, ti nikad to ne bi koke vidio da si ti taj takav tune-up imao kad vidiš koku, mislim da kažeš dobar dan, ja sam Sale, da se upoznamo, volite li boeme, šta volite i tako dalje, nek ti samo, ono, pa šta bi ona rekla majke tvoje, ja budalaša i tako dalje, ti bi ostao ko, to zato ti kažem, taj tune-up moraš u potu da održavaš stalno, pokod auta malo, promijeni, sredi, ovo ono i tako dalje, motiviš se, ne samo režati, zajebavati okolo i lupetati koji kakve gluposti, šta ja znam, i mi, i vi, i oni, ne znam ko još. E to ti je, joj je sutava kiša, moram bježati malo kući, jebote. Ali ovo je jedino dobro, malo će mi se auto opreti. Pa sam ga htio opreti, jebi ga konta, valja $5, ma nakišu ga sale, opret će se on začas sam. Aj, pozdrav.